nai tongnai takuk tei bukuk chongno jotono no hambai alam sogo tam kangke ang phaisa baijak oro khwai hangkonni tulasika ardi block ni bisingo khobjak champar ps ni andaro purbo tokseya east tokseya ni 2 number ward mo takuk poritus ni nok je 9:30 roko khamboi thabla saka anu klogor no nuk kana phiaba ang phai nuk phaika tei sung paika tangai nok khamka ba tangai mo haike je khamboi thabla sana nangka ingkai nok phang rok saka na saman bisung tei ang semangka je nok kham tongphru nok phang rok krei yang gana gini boro samgo thangjak tei chere khorsa tongo te chere khorsa angka bongni abo hostel boro thangjak pori tongoyo ingkai oro ang sana thamakai naidi oro mian hai oro roba dok khamjak nukha tei gas cylinder rok phati jak phatuyak ne yang tok nok rok bo khamka abo hairok nukha ro mampli khamjak rok ingkai bahai ke khamka borok saimi ahni sawo oro na current bai nangkha na hor bai kintu jesa epano nangkha pia ang sana musung khai dabu naidi dabu nokbar tibar nokbarok ranei bufang wafang klai tongmani jorawo tei dabu ranei tongmani jora o sal kutungo जों belai huskaino ma tongmaina ang ambagina ang takuk tei bukuk sangno je nai tongnai tibra salukukno ang mono kasano musungo naidi oro kabangma borok to thilia kintu chere khorsa bo jodi nok bisingno tongha khana rengya ro hangka ba thijakamu kokri haipano oro kabangma tamnai tok rok khamka angkai kabangma mai rok khamjak raba dok emongki nokni jottono paisugui krikha abake khamjak nukha angkai moni bising tei ang chini tipa salu korokno kasana musungo norobo huskai tongni dabone o kutung jorawo je nokbar sibi phaimani jorawo chini tipa sani to prai jagano dabo rabat tongmayo kintu ang tebo sana musungo o rabat toni mani singnai thumani jagano rabat tonu engkai chamani jagano gati norobo rabat tonu abo mure musang ang khaklai abo chayana karon belai rikso mohairok jang miabo nukha tini bo nukha kobangma mohai chim borok to dabo rabat tongjamani ba kicha misa jotoni no kintu rabat trokno je thumani nok rogo toniyai alada nok khai toni kangkai belai chakuknai heni ang kha khayota karon tamkai kabangma moi ke jeng kabangma accident mano chini je tibra salu kurok je rabat moi ke tonnai rok hambai Khwai Champawar PS by Khobjak East Toksaya 2 nong ward PGP colony wo tongnai Poritus Debormani nogo rabaro hor nangma bai nok khamai thapla jaka patika phungni dam chukutama jora achomsa hor nangai khamai thangma bai nokni joto mani khani khamai thangbai kya mungsaphano maraglia nogo gas cylinder tongmani abobo phatikate ganani tok nogo korai tongjak tok sudu khamai thangbai kya nok khama jora nok phang Poritus Debormake Champawar hati khlanya thangjak nok phangjake bolongo watanani thangjak basa khorokni tongmani khoroksake schoolo thangjak te khoroksa hangke nogono klangjak nok khamai thangma bai nokni rang 10 lakh rokma kha hane sawi khnarka nok phang do tangi khamani nok ke sabre ang mo saimiya ang iko borok ni tilangai watan dongoyo bela ngama bai ngam du sela jiri khogo oma no khang boro bo kham thanga robo kham thanga man kok si boji hoya wa thaya nai tonga ngai da si tui khaji phayang ngai phai ba robot bur khai kham dongha ngai phai bo bu tha paina mo tolia bu tha lai ka ko bang ma borok no thumai sing ko baji chong pal khai ngai no ko habu bu thana mo tolia ngai tui sa lai ya harok sa lai ya ngai jenangma manangma mani phano kariwan himani habasi malale ngai mo khongsa phan mar thun hinai toisa lagata ngai abo gas cylinder bai hor nangai khamna bo gas cylinder bo khulok jagya katal paijak si ngai ta kache muki chasi tong si abo ngai karen bu thim bo chalo abo borod bai kuno khambainam ojonya mutai pala bai mutai pala ta ngai mutai jila khai robot sidurung jak ngai yang pala khai karen bu ngai abo khai khambainam ojonya hor byang hoite nang pula side mano hor kai robot ni hojan busa khana robot ni hoja khamta nuk phaimani ka ngai te khai to nuk phaya sangmo robot ni hoja busa we ko bera khambai kya sarapse por khai no gas phate uri lai kya ngai no tiri bile sangmo jotono bor thang dong no ra puro
जों उरु बलंगो वातानाय दङयो ओमफ्राय नगो साब दं मला खरो इपान बोस्लायजिगोन दैया दं थोङै बनगो खरबसो दं मिथियो दं आनजाय मांनै मा साइसकुल थाङो बहाय साइस मानजाया खरसा दं मला नगो खरजा नगो खरक जाय स्कुल बिबिखौ खंगो स्कुल ता ओमफ्राय बहाय मन नगो खायसामने म बानि न म खां थुमानि म हंगानि माइरक तनि मानि सोंजानि रबट सोंजानि फ्रिज रक तंतान रबट जतन ओमफ्राय गानि रग आलका नकतर आलका यो बाहाय की खाम साइमी आबो साइमिया आं बाहाय के खाम आं उनखौ लियाबले गारेम बायबो खामनाव जोंया ताबो केबदे सकाय आबो हायरक साइरमा आबले साइमिया आंबो केबो कुन आरि रे दं आबो हायरक दं बिदे सकाय आबो हायरक कुन दाव दे दं वाले मारो खैथ गरै के बायबा आं गान बोसले जिगन ते सिमजि नगोबा ओमफ्राय ताम खति थांका द ताम खामो के साला रबट थांगा माइ थांगा सोंजानि माइरं बस्ताबो थांगा माइरं बस्ता 2 बस्ता ओमफ्राय दा दक खाम थांगा फुंगो जाका दाग देबो खान जानासि गरै आसु माइरं दुतानि काराय कत दे कत गलार सोंजानि फ्रिज र थांबाय गादानि म जागोन बुं साव म खाय बयबो तक जाया बिजिबि कलनि म बुं ताम नि बुं आं मं खाफुरानि आंनि हाजबेन्डनिफ्राय इनसाइडनिफ्राय परितोष सागो दुखु मानजाक बाबो हायरक कुनो अंकर मार माखनो केबदे कुनो दुखु मानता सागो दुखु मानजाक केबो करे ए आं सिमेनो खेले दा काफला बर काफला साइमानि आता बुसु खाबम हाय इंगमा बुसु प्रक नन माने जर जे रां पैसा तक माल माता मायरक बुसु प्रकनि खतिं खाना दो पैसा एमने गानो 5-6 लाखनि मत गानो मानै आनि कम न आयु 5 लाख खायबो मास मातंगो अब आं कम सि सावो